Harimau adalah kucing besar yang dikenal suka berenang. Mereka bisa berenang sejauh 6-8 km tanpa lelah, menjadikannya salah satu pemangsa darat paling tangguh, bahkan di dalam air. Secara evolusi, harimau berasal dari leluhur kucing besar Asia, namun menyesuaikan diri dengan habitat panas dan lembab. Berbeda dengan singa atau macan tutul, harimau justru sering masuk ke air untuk mendinginkan tubuh, menyeberangi sungai, bahkan berburu mangsa. Terdapat 6 subspesies harimau yang masih hidup saat ini, mulai dari harimau Benggala di India hingga harimau Sumatera yang lebih kecil. Mereka hidup di hutan tropis, rawa, dan sabana yang dipenuhi aliran air. Tubuhnya besar dan bergaris mencolok, terlihat mudah dikenali. Namun di balik itu semua, harimau terancam punah, terutama harimau Sumatera yang terancam punah karena perburuan manusia.